Gun crazy. Un homme de Gresham, dans l'Oregon, a été victime d'une agression à main armée tout en montrant sa nouvelle arme à son cousin dans l'État, qui ne demande pas de permis de port d'armes pour en avoir une. William Coleman, 21 ans, s'est fait voler son Walther P22, quelques heures après l'avoir acheté. Selon les rapports de police, Coleman était en train de papoter avec son cousin samedi soir près de la 172e rue et Gilsan. Un homme s'est approché des deux pour demander une cigarette. Celui-ci avait également remarqué l'arme de poing de Coleman et aurait déclaré « J'aime ton revolver, file-le-moi ou je te tire une balle ». Le voleur a été décrit plus tard comme étant un Afro-Américain d'1,80 m avec une touffe de poils sur le menton. Il semblait avoir entre 19 et 23 ans, portait un survêtement gris et un t-shirt blanc au moment du vol.